Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua, sahabat kata per kata. Seperti biasa, kita akan membahas negara Malaysia, yang sepertinya memang tidak senang dengan negara Indonesia, serta tidak senang dengan orang-orang Indonesia jika mendapat kesuksesan. Dan salah satu contohnya adalah, seorang wanita yang berkarir sebagai penyanyi di Malaysia, yang berdarah Indonesia, namun sudah menjadi warga negara Malaysia. Ia selalu mendapat ejekan dengan kata-kata yang tak pantas, dari para kaum Melayu Malaysia. Dikarenakan asal-usulnya berasal dari Indonesia, atau memiliki darah Indonesia, yang memang kedua orang tuanya berasal dari Indonesia, serta semua saudara-saudaranya pun terlahir di Indonesia, hanya ia sajalah yang terlahir di Malaysia. Namun ia memutuskan untuk menjadi warga negara Malaysia, dan berkarir menjadi seorang penyanyi di Malaysia. Apakah itu salah? Tentu saja tidak. Itu adalah haknya untuk memilih. Yang terpenting semua persyaratan tentang kewarganegaraan, telah mengikuti aturan yang benar dan sah, sesuai dengan undang-undang yang berlaku. Lalu mengapa masyarakat Melayu Malaysia mempermasalahkan asal-usulnya? Apakah sahabat kata per kata tahu, mengapa wanita tersebut diperlakukan seperti itu? Apakah sahabat kata per kata tahu, mengapa warga Malaysia yang memiliki keturunan dari Indonesia, sulit sekali untuk terbuka tentang asal-usulnya mereka berasal? Dan juga apakah sahabat kata per kata tahu, mengapa banyak channel-channel orang Indonesia yang statusnya sebagai pekerja di Malaysia, sanggup merendahkan negaranya sendiri, serta merendahkan kehidupan masyarakat Indonesia? Dan sebelum kita membahasnya lebih jauh, mari kita saksikan terlebih dulu video berikut ini. Saya tak nak cakap lebih-lebih, cuma yang baik tu saya ambil, mana yang buruk tu saya cuba ubah dan saya cuba jadi lebih baik lagi. Kalau nak cakap kecaman tu banyak sebenarnya. Macam-macam kecaman saya dapat daripada segi lagu, daripada segi desab saya, dan ramai juga sekarang tengah naik sekarang orang kecam saya sebab saya ni keturunan Indonesia. Ramai yang tak suka sebab cakap kenapa kau ni Indonesia tapi macam mana kau boleh naik? Patutnya kau ni ramai lagi. Nak sebab lah pula. Sebab awak memang ada darah Indonesia ke ataupun macam mana? Sebab bila ramai yang mempertikaikan status awak juga sebenarnya mengenai kewarganegaraan apa semua. So macam mana? Mak ayah saya asal Indonesia, tapi saya lahir sini lah. Cuma saya tetap juga keturunan Indonesia. Itulah mungkin diorang tak suka kot, diorang tak terima yang saya boleh sampai ke tahap ni. Diorang tak suka. Dari mana awak bila awak melihat ada netizen macam mempertikaikan status awak, status ibu bapa awak yang bukan asalnya daripada orang Malaysia? So macam mana awak melihat perkara tu? Adakah benda tu sikit sebanyak mengganggu emosi awak sebenarnya? Sebenarnya saya dapat kecaman macam tu lagi buat saya semangat. Saya nak tunjukkan yang keturunan Indonesia ni pun sebenarnya boleh sampai ke tahap ke atas lagi sebenarnya. Dan saya keturunan Indonesia Bawian, dan saya cuba nak naikkan bangsa Sabah. Okey, so Ira, kalau melihat daripada komen ramai yang macam tahu awak daripada sana. So dari mana sebenarnya mereka dapat kesan yang awak ni sebenarnya bukan orang asli Malaysia? Maksudnya memang asalnya daripada sana, tapi kira orang kata mak bapak daripada sana, awak je daripada sini. So macam mana mereka dapat kesan tadi? Sebab saya kalau setiap kali saya buat live kat TikTok, saya akan bagi tahu. Saya bagi tahu yang saya ni memang asal Indonesia. Sebab setiap kali saya buat live, diorang akan tanya, Ira ni asal mana? Ira ni asal mana? Saya dah bagi tahu lah, Ira ni asal Johor tapi Ira keturunan Indonesia. So diorang tanya lah Indonesia dekat mana apa semua. Sebab tiap kali Ira buat live pun Ira selalu, kadang-kadang Ira suka bercakap logat Sabah, suka bercakap logat Indonesia. So diorang macam tanya lah, Ira ni Sabah ke? Ira ni Indonesia ke? Tapi sebenarnya tak, Ira Indonesia. Ira keturunan Indonesia. So bila awak dah utarakan benda ni ke depan, maksudnya dah mendedahkan siapa diri awak sebenarnya, so awak ada tak terfikir yang mungkin akan datang, yelah kita tak tahu kan orang akan boleh terima kita atau tidak. So macam mana mengenai perkara ni? Saya harap pada korang kat luar sana terimalah saya. Saya takut nak cakap lebih-lebih. Saya tak nak cakap lebih-lebih. Cuma andai saya ada salah silap, maafkan saya. Kalau nak tegur saya, tegur dengan cara yang elok. Sebab setiap manusia ni tak pernah lari daripada kesilapan. Cakap pasal tegur apa semua, ada tak mungkin mana yang DM awak tak puas hati bila dapat tahu status awak? Maksudnya dulu dia minat awak, tapi sebaliknya bila dia tahu, dia macam lebih kepada macam kecaman, berbentuk macam hinaan apa semua. Tak pernah dapat ni. Okay. Tapi kalau boleh minta dijauhkanlah benda tu. Minta dijauhkan benda tu. Kalau kecaman ni ajalah, macam saya cakap lah, kecaman dari segi genre lagu ketiga saya, genre yang sama. Yelah saya keturunan Indonesia. Kecil hati tak bila orang yalah dia lebih pandang ke arah situ berbanding bakat awak? Terlihat bakat awak sebenarnya kalau digilap boleh pergi jauh. Yang buatkan saya kecil hati sebab diorang melibatkan mak ayah saya. Korang boleh salahkan saya, tapi
Tapi jangan melibatkan mak ayah saya, sebab dalam hal ni mak ayah saya tak ada salah sikit pun. Sebab mak ayah saya dah ajar saya cukup baik, tapi kemungkinan dari segi pandangan korang saya tak cukup baik ke kan. Tapi itulah, tolong jangan libatkan mak ayah saya. Mak ayah saya tak pernah salah dalam hal ni. Warga asing yang claim dia warga Malaysia tak ngaku orang Indonesia. Saya boleh je cakap bahasa Melayu. Saya kalau dengan member pun saya cakap bahasa Melayu. Kalau saya cakap dengan orang luar pun saya cakap bahasa Melayu. Cuma konten saya bercakap bahasa Indonesia. Sebab apa? Sebab saya mengaku yang saya ni memang keturunan Indonesia. Mak dengan ayah saya orang Indonesia. Jadi apa salahnya kalau saya nak buat konten, saya nak cakap bahasa Indonesia. Itulah alasannya mengapa banyak warga keturunan Indonesia yang enggan sekali untuk terbuka. Kalau asal-usul mereka berasal dari Indonesia atau berdarah keturunan Indonesia. Dan itulah alasannya, mengapa banyak channel-channel orang Indonesia yang merendahkan negara Indonesia beserta masyarakatnya. Karena jika mereka tidak sejalan dengan orang Melayu Malaysia, dengan ketidaksukaannya terhadap orang Indonesia, maka ia pun akan menjadi bahan ejekan oleh para kaum Melayu Malaysia. Atau mereka begitu bangga dan terbuka dengan asal-usulnya berasal, maka dalam akun media sosialnya akan mendapatkan kata-kata yang tak pantas dari para kaum Melayu Malaysia. Namun jika sejalan dengan mereka, yaitu para kaum Melayu Malaysia, maka sang pemilik channel tersebut, atau akun media sosialnya, akan mendapatkan dukungan serta pujian dari orang-orang kaum Melayu Malaysia. Dan akhirnya mereka pun selamat dan sejahtera di Malaysia. Begitupun dengan warga Malaysia yang memiliki darah keturunan dari Indonesia. Jika mereka mampu menutupi asal-usulnya, bahkan melupakan asal-usulnya, maka mereka akan terhindar dari perlakuan buruk dari para kaum Melayu Malaysia, seperti perlakuan buruk yang menimpa seorang wanita, yang ada pada video yang telah kita saksikan tadi. Bahkan, mereka yang sanggup bersikap seperti para kaum Melayu Malaysia, dengan berbahasa Melayu, mereka pastinya akan dianggap sebagai orang Melayu. Dan mereka akan mendapatkan hak keistimewaan Melayu. Walaupun asal-usul mereka berasal, bukanlah dari suku Melayu. Begitulah cara pandang para kaum Melayu Malaysia, terhadap Indonesia, yang selalu menganggap rendah negara Indonesia. Namun hal tersebut tidaklah terjadi di negara Indonesia. Banyak artis-artis asing yang berkarir di negara Indonesia, bahkan memiliki penggemar di negara Indonesia. Dan masyarakat Indonesia memandang semua itu adalah hal yang biasa. Apalagi ada warga asing yang sudah menjadi warga negara Indonesia, dan berkarir di dunia hiburan entertainment, masyarakat Indonesia memandangnya dengan sikap yang sudah biasa. Selama orang tersebut menjaga sikap dengan baik dalam berbicara serta yang lainnya, terhadap negara Indonesia serta tidak membuat masyarakat Indonesia merasa tersakiti, maka selama itu pula warga Indonesia akan menghormatinya sebagai bintang di dunia hiburan entertainment. Sebagai contohnya, inilah beberapa nama warga asing yang berkarir di Indonesia, yang tentunya memiliki penggemar di negara Indonesia. 1. Alif Ali, dari negara Malaysia. 2. Miller Ali, dari negara Malaysia. 3. Jirayut Afisan, dari negara Thailand. 4. Haruka Nakagawa, dari negara Jepang. 5. Lee Jong-hun, dari negara Korea Selatan. Dan masih banyak lagi yang lainnya. Dan jika kalian warga Malaysia ingin mengetahui lebih banyak lagi, silahkan kalian cari tahu sendiri. Dan inilah pengakuan warga Malaysia yang berkarir di Indonesia sebagai bintang di dunia hiburan entertainment, yang sudah memiliki penggemar di Indonesia. Dan mereka diperlakukan dengan baik di Indonesia. Walaupun ada yang mengkritiknya, namun kritik tersebut bukanlah sebuah penghinaan, ataupun hujatan, melainkan kritik yang membangun untuk karirnya, agar kedepannya bisa jauh lebih baik lagi, atau tidak lagi melakukan kesalahan yang sama. Bahkan mereka merasa nyaman, dan ingin terus berkarir di Indonesia, karena berkarir di Indonesia sebagai bintang di dunia hiburan entertainment, adalah sebuah kesempatan yang sangat jarang didapat baginya. Karena menurutnya dalam persaingan di Indonesia sangatlah ketat dan sportif. Jadi, tidak semua orang bisa tampil dan memiliki penggemar di Indonesia. Pulang ke Indonesia untuk berapa lama Syima? Tak tahu lagi. Syima rasa akan menetap kat sana macam biasa, macam dulu balik semula lah. Sebab label Syima di sana. So kalau macam ada job di Malaysia, Syima akan ulang alik macam tu. Kalau memang sebelum ni memang dah dikenali ramai di Indonesia, tapi kenapa nak
ke sana, adakah merajuk dengan industri Malaysia ni, Shima? Merajuk kenapa? Tak adalah. Macam kita dah dapat peluang di sana, bagi Shima peluang kat sana tu bukan mudah. So bila dah dapat peluang tu, Shima rasa Shima kena ada sentiasa, kena maintainkan dekat sana. Apa benda? Lepas tu peluang lah bagi Shima, peluang keemasan lah dekat sana. Bukan pindah, memang dah tinggal dekat sana. Sebabnya label Shima di sana. So memang dah stay kat sana. Kalau nak cakap merajuk tu, tak adanya Shima nak merajuk. Shima tak buat apa-apa pun. Dan Shima rasa macam orang-orang yang kecam Shima tu semua, diorang sayang Shima kot. Sebab tu diorang sentiasa ambil perhatian kat Shima. Okey, so bila bercerita tentang kecam-kecaman, bila je nama Baby Shima muncul dekat media sosial ke, dekat mana-mana portal hiburan, selalu akan mendapat kecaman. So mungkin macam mana Shima dengan penerimaan tu, macam dah lali ke dengan kecaman-kecaman netizen, dengan orang bercakap benda-benda yang negatif tentang Shima? Tak penat ke? Tak. Macam bagi Shima, mungkin nama Baby Shima ni, orang dengar Baby Shima je untuk dikecam. Dia macam kontroversi. Ya, Baby Shima je untuk dikecam. So bagi Shima, macam Shima hari tu ada jugalah wartawan lah, dia ambil story yang macam baik-baik juga. So itu pun dijadikan bahan kecaman untuk Shima. Sampai ada yang maki hina Shima disebabkan Shima buat sesuatu yang benda yang baik. Tapi Shima tak hebohkan pun sebenarnya. Bagi Shima, lantaklah, diorang nak kecam-kecam lah. Yang penting Shima tak kacau diorang, tu saja. Bukan disebabkan dengan kecaman-kecaman ataupun netizen Malaysia ni yang selalu mengecam Shima yang membuatkan Shima lari ke Indonesia. Tak, bukan itu. Kalau dari segi show, Shima nak cerita juga. Kalau show di Malaysia, di Indonesia, jauh juga. Okay, kalau di Indonesia Shima suka sebab apa tau, bila Shima menyanyi, nanti yang di bawah semua ikut menyanyi bersama dan diorang ikut menari bersama, dan diorang semua sangat sporting. Kalau di Indonesia, diorang menyanyi sama Shima, menari dengan Shima, lepas tu diorang tepuk. Walaupun Shima bukan dari situ, tapi diorang menghargai Shima. Bila Shima datang, diorang sangat hargai. Okay, diorang tak kisah kita dari mana. Kalau dari Malaysia, yang Shima paling suka di Sabah Sarawak. Di Sabah Sarawak memang sporting. Kalau Shima buat show di Malaysia, diorang lebih kurang macam di Indonesia, diorang joget, diorang menyanyi sama. Tapi di Malaysia tak semua tempat. Kalau di Indonesia hampir semua tempat macam tu. Kalau di Malaysia tidak. Di Malaysia ada yang senyap. Kalau lagi-lagi di Kuala Lumpur lah, kebanyakannya mereka malu sebenarnya, segan. Okay, segan. Jadi diorang banyak duduk tengok macam tu sajalah. Mereka tak ikut join menari, tak ikut menyanyi macam tu. Diorang cuma lihat saja macam ni, macam anak patung. Gitulah. Dari segi komen-komen dekat media sosial, kalau kalian mau tahu kan, cuba kalian lihat sendirilah. Korang tengok sendiri dekat YouTube Shima ke, kat mana-mana yang ada Shima. Cuba korang baca, kalian baca komen-komen. Yang dari Malaysia komennya macam mana, yang dari Indonesia komennya macam mana. Kebanyakannya komen dari Malaysia suka kecam-kecam. Okay, suka kecam Shima lah. Kebanyakannya lah, tak semua, tapi kebanyakannya. Kalau di Indonesia, diorang tak suka cara Shima, diorang berdoa untuk Shima. Semoga kedepannya lebih baik. Diorang banyak yang macam tu lah, diorang banyak mendoakan Shima. Jadi itulah, netizen Malaysia dan Indonesia berbeza jauh. Yang Indonesia suka mendoakan orang, apa yang Shima perasan. Kalau tak percaya, tengok sendirilah. Dekat mana-mana tempat yang ada Shima, cuba buka, cuba baca komen-komen. Shima tak tipu. Itulah bezaannya. Kalau kita tengok di Indonesia, amat sukar untuk artis Malaysia menembusi pasar Indonesia. Yang berjaya melepasi pasar itu antaranya Datuk Siti, Datuk Sheila Majid, Amy Search dan mungkin ada beberapa artis lain lagi. Tetapi ini peluang terbaik untuk Shiha memasarkan nama Shiha di pentas Indonesia yang besar itu. Sejak masuk di Indonesia ni kan, kalau kita tengok jumlah pengikut Shiha di Instagram dan juga laman sosial meningkat mendadak. Lebih 100,000. Alhamdulillah. Ramai tu. Saya di Malaysia, alhamdulillah, nak kumpul 100,000 di Malaysia, saya rasa ambil masa bertahun. Waktu dulu. Tapi bila sampai di sana, saya pun tak sampai. Tapi bila sampai di lama duduk kat sini ni, depan TV ni. Tapi bila sampai di Indonesia, baru dalam 2 minggu dah naik hampir 530k. Wow. Jadi itu
walaupun kita daripada Malaysia, tapi fans-fans di Indonesia mereka sangat supportive, diorang support. Ya, so alhamdulillah. Di Indonesia, Syah bagi tahu semua orang, di Malaysia saya bukan siapa-siapa. I'm not the popular artist di Malaysia, tidak. Tapi di Indonesia, walaupun saya tidak dikenali di sana, tetapi mereka mengangkat saya seolah-olah kita ni dah popular di sana. Jadi Syihah berharap di Malaysia juga penonton-penonton, peminat-peminat muzik boleh orang kata appreciate artis daripada negara sendiri berbanding luar. Ya, macam mereka juga di Indonesia, diorang support semuanya, tak kisah daripada Indonesia walaupun dari Malaysia sekalipun. Jadi, apakah menurut kalian wahai warga kaum Melayu Malaysia yang selalu merasa tidak senang dengan Indonesia? Entah tahu mengapa, jika warga kaum Melayu Malaysia mendengar nama Indonesia, mereka selalu merasa tidak senang dan iri terhadap pencapaian Indonesia. Jika kalian warga Malaysia yang menonton video ini, silahkan berikan komentar, dan berikan alasannya menurut pendapat kalian wahai warga kaum Melayu Malaysia. Cukup sekian pembahasan kali ini. Jika ada kalimat perkataan serta pemahaman yang membuat penonton bingung, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.